Tiga. Oh, tiga. Yang ketiga mirip apa, Kin? Kucuk. Banyak segala apa, Bang. Kok lu so jujur banget sih? Ya bukannya jujur kan, Mbak. Astagfirullahaladzim. Kin, Kin, ada setan, Kin. Ini lagi, dia lagi main lato-lato. Kin, itu orang. Panci dadap. Mana aja gijik baik. Itu orang ada umurnya kagak sih? Mana kagak bisa diam ini. Sakit angin, Kin. Bawa angin, Kin. Itu, Kin. Itu orang rotek amat. Bini gue nyusul. Ini bini kayak kunyuk. Ya ini tuh bini lu. Iya. Bini lu mirip apa, Kin? Ngomong apa ngomong? Ngomong. Ngomong. Mana badan yang perit semua. Waduh. Weh, terbalik, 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 terbalik setan, terbalik. Iya, diem ini. Nah, tuh balik, balik. Wah, lu, keras lu. Lu pengen ngeliat kunyuk lagi ngaca. Oh iya. Ngomong, ngomong. Ngomong. Halo. Buset, badannya kayak suling, suaranya kayak bagong. Ngapain sono itu? Wow. Oh ya. Apa kok? Najis banget sih. Ini tali kamarnya sebelah mana sih? Ini gua lagi mau ngikut festival layangan. Belum gua pasangin tali kamar, lepas miring aja nih. Emang laki begitu. Asal udah bosen aja berbini gua guna. Itu bini gua. Lah iya gua. Dikit. Apa sih? Enak banget di sini bilang jangan perempuan lain. Katong. Dia emang namanya katong. Dia tempat banyak orang lagi ngejawab atau lu lemes banget udah kayak kacang direbus. Buset deh, kacang digoreng. Minyaknya habis. Lah beli. Warungnya udah pada nutup. Gedor-gedor. Suruh jadi maling goreng kacang. Gua tabok baca tuh tempat banyak orang. Wah lu yang berani. Berani. Lu coba. Waduh. Banci. Ada tete ditendang jobol. Jorok lo. Buset, kita penting beneran. Ya ya halo. Pentilnya sebelah mana jatuhnya tuh? Beritahuan kalau ada yang lihat penonton pentil bini saya hilang atuh. Udah biarin bikin. Dan apa? Pesen aja sama yang aja. Bang ngapain? Kalau dia besok tumbuh pagar aja. Udah dingin. Enak banget betang-betang seorang laki-laki setelah kau puas menikmati seluruh hidup. Najis. Sapon. Mana katong? Nama lu katong siapa kan? Lalu? Lu lipat katong pucuk gua kagak senang banget. Pucuk bos. Nih makanya lu sebagai perempuan. Ini lelaki senang sama kita, tanya lelaki ini sengketa apa kagak? Pucuk buset emang gua tangan diri sengketa. Pantes banget lu lupa sama gua. Kayak boneka babi ya. Yang ada sakit. Hah? Ada yang oh bener. Babi. Masih kurang lu lilitannya sama gua. Najis. banget habisnya. Lah emang lagi nganten pertama gua ngeluarin pentungan-pentungan gedean dia. Ya, lelaki memang biasanya kok. Asal udah bosan aja pura-pura. Kagak merasa waktu baru jadi nenek kalau belum pules belum tidur. Salah apa guys kan? Gua kalau punya bini mah sopan. Pada datang di sini. Kemarin tuh tadi numpang ngencing di mana lu tadi? Siapa? Lah lu datang kemari numpang ngencing diomelin sama bapak aja tadi. Ya bagaimana kan domelin? Gua kira rumah kosong. Gua lagi ngencing di sono. Iya. Enak banget gua diomelin sama orang. Iya, Pak Basri, Pak Basri. Hei, ngencing biar nyawa. Perasaan saya dari Bekasi kemarin ngencing jauh. Si bego. Di mana-mana dia tuh bukan ngencing dari Bekasi ke Pondok Kacang jauhnya. Dari sini lu cari tempat yang sepian dikit, gaji. Gua kencing kudu ke Bandung. Bener gua mau si bagi atuh, Pak. Emang udah sama ya udah sekarang mah kalau lu seneng sama si Sapon. Tinggalin gua dingin. Apa? Dulu pantesan pasal di Pondok Kacang ada lagi aja nggak pernah kena. Pasal di BND nggak pernah kena. Lo kemana-mana bawa spion ini. Mana? Ini. Itulah. Bukannya susu kebanyakan. Najis. La ilaha illallah. Bodoh. Ya Allah. Hah? PKLB itu yang mau nangkep lu. Lupa banget saya. Ya ilah banget. Siapa ya? Baji mah kagak boleh megang. Masya Allah. Itu bapak RS kubur itu. Kalau bocap lagi mah gue inget. Ya bujuk. La ilaha illallah PKLB. Dari siapa? Bapak RW Subur. Pak RW Subur. Udah jelek budek lagi. Najis banget dia lagi panggil neng. Ya makanya liatin dari tampang mukanya. Mana kagak ada yang ngurus pisan ini. Ya ilah ilah. Biarin. Gue mau nyari duit ini untuk buat beli sepombong. Sepombong. Lah punya TV. Iya. Siarannya tuh bang SCTV doang mana campur semut. Lu norak lu. Bisa nyanyi emang lo? Mana kagak bisa diam. Semua. Biar jejak apa biar jejak? Banci. Ya ilah sapon. Makanya jadi perempuan mah kita harus kreatif. Islam. Nah, kenapa buat ke Islam? Kita kalau dari sini kita ke oh. Tutup lah. Tadi udah telepon tadi. Sedikit mah gila kali ya. Apa sih? Telepon lah. RTT gua dianggap dia Pak. Lah wow. Dia kagak tahu sudah panas sudah dingin. Ini pantesan aja. Dikit mah sama tete bengis. Makanya bininya tetenya putih. Ya ilah ilah. Bini gua kan sekarang lagi wawe bae. Lagi ngidam. Bini gua sekarang lagi wawe lagi. Iya, namanya ngidam. Oh, asal muka wawe, asal muka wawe. Kita wawe enak. Malah taruh gue bisa. Jebolan. Jebolan tembok Berlin. Enggak. Kunci aja. Lah emang nikah sama babi. Lalu suara lu bagus apa? Coba nyanyi apa? Coba tong coba nyanyi. Lo kan siapa kan tong? Masa bini gue panggilnya tong? Gue yang kata ikan dalam kolam dia gue bisa. Ikan dalam kolam? Lah iya. Coba. Ya ilah, lu ketagihan kan? Kalau udah selesai main. Coba, gue pengen denger. Dikit. Apa nih gue lagi nyanyi ikan dalam kolam? Iya yang kemarin. Lah iya lu apa? Rokok aja sampai manggung. Oh ilah kebanyakan ada yang nyawe rokok. Itu ya tukang rokok terbalik. Bujuk gue, itu lagi bantuin. Ayo. Bila ingin melihat ikan. Pentil jatuh bisa. Kosong ngopi. Iya ilah. Pentil warnanya pink. Gue lupa saya nyampe mana tuh. Ayo. Bila ingin melihat ikan. Setan bener bunyok lu, babi bener, babi lu setan. Apa sih? Lah lu kagum? Kagum suaranya cakep. Kagum jangan segala anjing sama kunyuk pada besan. Bang lihat muka dia inget kunyuk. Ya udah kita sama-sama keluarga kunyuk, mudah-mudahan menjadi keluarga yang sakinah. Ambil. Nyampe mana tuh? Lupa lagi bentar ya. Iya kita. Airnya sebening kaca. Iya. Bila tak tertuju pada.